Arant'awayapxam khitinakati uta lurt'asiñ munapxta jay uksa tuqinakan. Jichhasti yaqha jilatampiw aruskipt'arakiñäni, akankiw jilata Anacleto, jupaw aka jutant'awarakitana khaysa provincia Ingavi, Jesús de Machaca tuqitpacha purt'aniwarak. A ver, jilata Anacleto, aski jayp'ukipan arst'awayañäni. Ya, na aruntañ muntwa Radio San Gabriel, ukhamaraki kawkïrinakatix ukan trabajt'apxi ukaru, porque aka medio de comunicación Radio San Gabriel ukax wali importantewa, aka Yamasa Aymar parlasiritaki. Y nayaxa jutawaytwa comunict'iri mä reclamo, mä ucht'iri aka municipionakaru. Akaxa mä cobranza lurxapxta, akax manuta nayax jupanakar jariyt'añ munta, porque wali cartanakaw presentasi, sapa maraw presentasi, nax representantitwa empresa Pan Casero. Entonces, akax phisqa maraw q'al sumata hasta jariyxapxta, päxitay, päxitay, cartanaks apayapxta, janiw. Maynirux kakiyawirux quejantxapxarakta, ukax janiw funcionaxarakit sum, porque justicia janixay sum funcionkchitix aka Bolivia markasanx, aka Qullasuyu markasanx. A ver, jilata Anacleto, jumaxa aka Pan Casero, jay ukan irnaqt'iritati. Ukan representantepat nayax. Representante. Jichha aka Pan Casero, jay ukax aka alcaldía, municipio tuqinakaru, kunampis yanapt'away, jan uka kuns aljaway, jupanakax jan payllapxañapatak anchitkama. Desayuno escolar churaway. Ah, ya. Uka servicio mayt'away. Ukat jichha jupanakax mä parte quedayasxapxix. Por ejemplo, 2 millonaw contratox lurasi, casi ukhaw kakiyawirimpix. Jupanakax apenasaw tres cuarta parte päxi. Más de 600, casi 700 jupanakax atajt'asxapxi. Uk janiw pagañ munxapxiti, ni cartampi, ni kuna, hasta últimor janiw cartas katuqasiñ munxiti, ukataw quejantatax. Jichhax mayninakax ukhamarakiw sarantaski, reclamasina, akax sika sikarakiw maynix. Sika sikanx representantepax aka Edwin Callisaya. Kakiyawirinx alcaldexa ukax Rolando Sirpa. Entonces, janipiniw ukanakax utjiti, Santiago Huatanx utjarakikiw akaxa Johnny Quispe. Entonces, akax ukhamarakiw manuxarakiw más de 174 mil, sika sikax más de 282 mil. Ukhamanakaw sarantx, hermano periodista, ukataw jichhax akhamatsi jupanakax jasaptxani, chuymanakapar ucht'asxani, pagt'añapatak, ukamsxani, jan ukax janiwpinixay kunsisxapxi, ojalá sapxaspa negociasxañäni, o si nos regalxapxitay, donxapxitay empresa, sasaxay empresax q'al bancarrotanki, hasta jani empresax empresjamäxit anchit edificio, uka empresa instalacionax janiw jupankxit porque embargasipkiwa. Entonces, ukataw jachañanki uka familiax, nayax por solidaridad humanaw yanapt'askta aka trámite sarnaqañ yat, ukat yatiqta, ukat nan kasuxatrak uk yatiqawarakta quejasiñs. Ukataw narux jumax yattaw ak sarnaqt'añx sarnaqt'arapit, sumat cobrt'arapit, janiw quejasiñs munkit, porque jiwasjam ukham aka provincia Tiwanaku tuqikirakiw jupax. Entonces, kunjamat jupax mä juk'it progresowaychi ukat empresani, pero jupax janiw licenciadokis ni abogadokis kunakis, pero ukataw juparux jichhax mä abuso lurxapx aka municipionakax. Uk taqnax yatiyañ munta, hasta a sus consejos, ukhamarak control social, kunjamarak apnaqxapxpachast, janit ak yatipxpach manutan, janich manutan, sasast jupanakast uks yatxapxpachast. Entonces, ukax wali jiskt'asiñjamaw, hermano periodista, ukataw jutawayt nayax akanak ukhamat chuymanakap jarjasxapxän. Sisxapxakispa jupanakax regalxitay, donapxitasay, sasakisxaspa walispa, janipiniw hasta may k'ulluntasipxiw, janipiniw kunas considerañkjamäkit humanoxiti, jan ukax honorablecha, janich alcalde ikäna, sañjamaw hermano periodista, ya, a ver, janiw nax jilata Anacleto, entiendxirist. Qhanañcht'awañäni, a ver, mä municipio sañäni, qawqha manus aka pan casero jay ukar. Anchhitaxa, quejantat kunaw aka Caquiaviri, exactamentexa 692, casi 700 mil bolivianos, casi medio millón jilawa. Jichhax, por ejemplo, Sica Sicanxa 882 mil ukharakiwa, ukax jilarakikiwa. Este, kunasa, aka Santiago Ihuatanxa 174.600 ukharaki jilanakaw, ukat taqpachax, a ver, qawqhas sumasxix, waljaw sumasxix. Pero akatxa, ay, mä phaxs jan payllxapchi, yast ukat, janit suyt'ayawapachäna. Churasipkakinti manuta, churasipkakinti manuta. Pero kunawsatix juma churta, yasta, mä phaxs jan payllxtax, jank'aki suyt'ayxtam, yasta, janiw churxamat sasin. Janit ukham lurawayki. Janiw ukham lurawaykitix, ukax päjama wali sumay convencipxiya. Que presupuesto akhama, ukhama, sasax jupanakax convence, como aka dueño jiwasjamakirak, janiw jupax abogadokis, licenciadokis, inas asesoranakaparakis, jan sum asesorakit ni administracionans, ukay fallpachän, ukachax päjama, päjama wastat lurakiñän, sasay todavía wastat lurapxatapax. Ukat wen, ya, mayat päkit'xchitätay, entonces ak churakïmay. Sas jall ukhamay sarantatapax, como siempre jiwaskastax confiastan, jiwaskamaxa, wilasankstan jaywa, janiw akham engañasiñax utjaspat, sas khitirak saspasti. Janjamaw, ukhamaw, hermano periodista, wali llakisiñjamaraki ukat chax embargayasxi ukax, wawanakapas janiw estudiaxiti. Mä pobrezaptkaspas jall ukhamakiw, jani instalaciones jupankxiti, yaqhankxiw ukax, uk salvasax ukat mayt'ach, mayt'ach ukax yaqhankxiw. Ukat jupanakax empresachixay, entonces, qullqinïchixay, ukhamay amuyapxpachax, ukatay k'ulluntasipxix pagañx hasta quijantañkam suyasipkakix. Uk nayax ruwt'añ jupanakarux munta, mä solidaridad humana jupanakax ucht'asipxaspan chuymaparu, jan juk'ampi, juk'ampi sarsnat, porque akax sarantaskakiniw. Inclusive abogadonakax quejantxiwa, según, por ejemplo, mä ejemplo, 692 milatxa, un millón y medio ukharu apkatxix, perjuicionakamp, interesanakamp, uka capitalapatx, ukhamaru según ley sarxiritayna. Ukat jilakamaw jupanakarux makhatxix uk, kunjamxay kamachasipkchini, ukat nax reclamtañ munta jupanakarux chuymap, jarjañ munta, ukatx naxa mä representantjamax kawkir radions arnaqaskakipiniw, hasta que jupanakax presentasiñapkama, hasta que sañapkama regalxitasay, jan ukax akax päjämasay sañapkamax, arnaqaskakipiniw, kawkir radionakax jutt'askakipiniw sapürus, hermano periodista akarux, hasta que ist'ayañkam, ist'asiyañkam. Ukax ist'asxan ukax dejarakixa, kamsasakay sisxpan, regalxitay, sasasay sisxapxpan, oficinar jutpan, aka pan caseror ukat regalxit, don Jerónimo, regalxitay, sasasay saspaxa, janiy kamsxis. Amukixapxi. Amukixapxi, ni cartas katuqasiñ munxat, pero amukipini, hermano periodista, wali extrañopinixi, ukatana wal almiras, ukat arnaqasxakipinta, wali. Hermano periodista. Entonces, mayanakan nax jutt'askapiniw, ukakpin hasta que jay sañapkam arnaqasiskäx. Ya, waliki, ¿no? Jilata Anacleto, kunati maymay municipios, alcalde jupanakar sañäni, khitinakati manupki aka pan casero jay jupanakar, ¿no? Ya hasta, jani qullqi utjkit, chikatak payllxäma, ya chikatat, ya hasta, ukhamaki jani, chikataki qullqi utji, jay ukas askirakispay, ¿no? Ya, chikat, jay ukarupi kunjams amuyt'araksna, pero ya makhataskakini, qawqha millonkamas makhataskakini, 10 millonkamas makhataskakini, sapa maynirux. Ukxanax arnaqaskakipini, chax, akarux apsunxa, ukax, leyinjamax qawqhätaynas, Caquiavirinx un millón y medio jiw 600. Arnaqaskakipinixay, kamsapxchini, basenakapax, desayuno escolar, uka wawanakas jupanakax sirut'aschi, dirigentenakapas sirut'aschi, ukhamak jupanakas sisxarakispas. Walik. Ukakiw, ukaruw jalaniwayta, hermano periodista. Y hermano Anacleto, tal vez ustedes, o usted ha ruido ya a la Contraloría General. La Contraloría también puede hacer, ¿no?, la investigación correspondiente, así como el Ministerio de Transparencia, para ver qué es lo que ha sucedido con esos recursos, porque tomemos en cuenta que el gobierno nacional brinda recursos económicos también, ¿no? Y los municipios también tienen destinado un monto determinado para el desayuno escolar. ¿Y qué es lo que habría pasado con esos recursos? Sí, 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 hermana, hasta que a la investigación parece que ya vamos a entrar por vía penal, que se investigue el recurso que tenía que pagar los 600.000 al pan casero, ¿qué lo han hecho? ¿Está en sus bolsillos o es que ha revertido al Estado? Entonces, aquí va a necesitar un proceso penal, yo creo que vamos a hacer, porque, hermana periodista, esto voy a recorrer siempre instancia por instancia, porque ya hemos empezado con cartas, visitas verbales, hasta que faltaba que nos rodillemos, que no nos haga padecer así, porque la empresa se está quebrando y se está embargando. Y sus hijos ni siquiera estudian ya. Entonces, esa es lástima. Por eso, por solidaridad humana, yo me estoy dedicando a la prensa, a hablar, a reclamar, para sensibilizar, para que respondan por lo menos con una carta o verbalmente visitando, hermana periodista. Entonces, yo creo que una investigación sí o sí va a necesitar, porque así estoy recorriendo instancia por instancia, hasta qué instancia llegaré, hasta que respondan, hermano periodista. Wali. Walik jilata Anacleto, qhanan purt'anikita, yasta inas mä carta apayapxas ukata ya katuqt'apxarakiristam, ¿no? Askiwa, yasta, llamp'uchasiñ, ¿no? Exactamente. Taqi kunasa kuskachasikiw. Walik jilata Anacleto, qhanan purt'anit. Ya, jutaskapiniw, semanas pay kutis, kimsa kutis purt'anikiw, hasta que ist'añapkam, hermano periodista. Walik, jikisiñkamapan. Ya, walik, gracias. Jay ukhamata.